Saq ndeq demen mulai wudu, ie sunat, gaweq juluq niki. Laguq dendeq saq ngoneq laloq, bisoq iman doang kalah-kalah dengan mandi wajib. Ibul musrifin. Engkah bae yaq israf, saq aran israf niki berlebihan. Tesiliq siq Allah Taala. Wudu kalah-kalah ke ngoneq dengan mandi due kali. Saq uwah tang dait siq tiang, man, wudu kalah-kalah dengan mandi. Ni de menoh leleq naen, bareh baitang ke ceboq, malik bisoq. Ape aran saq menu laloq? Keliwatan. Boas-boas niki ye ampun tesebut leq dalem surah yang ke-114, terakhir leq dalem ayat Al-Quran. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril. Kita berlindung dari rasa was-was, sengaq setan kancet sai saq was-was. Kaji dengah kecimol, ya Allah, ndeq kaji demen dengah Tuan Guru. Ih, campun kamu aduk. Nah, sengaq wiq wah tang takziah tiang. Tepuniang kecimol, pirang bengkah Tuan Guru tiang kecimol. Inaq, engkah lupaq bace bismillah. Demen side mele demak amaq kinaq, bismillahirrahmanirrahim. Alih kereng amaq kam, inaq, bismillah. Angkaq wah de taq popoqang ye alih ojok tu lemari. Namun wah bih ndeq araq kelambi namaq saq talih, lain bacaan. Allahumma jannibna syaitan. Ya wah. Laeq doang waktu saq penganten doang. Allahumma jannibna syaitan. Jannibna. Mu ye ampun tele-tele laloq anak, ndeq care bedoe lasing. Ini masalah hukum. Saq kelime, inaq. Saq kelime, saq batalang wudu, saq terakhir adalah menyentuh kemaluan anak Adam. Ndeq anak Adam bain papuq endung, jaq ndeq. Menyentuh kemaluan anak Adam. Isiq sentuh saq mben. Lasing lamun anuq tiang de tegen jaq. Ndeq batal malik, inaq. Tejuang side penyalin isiq de Yuli, jaq. Onyaq-onyaq. Tok, kiri kanan tongkel. Ih, dengan mame doang aran paling molah. Zolah uninan boreh, boreh kena unin. Musik rakek kadu boreh. Sengaq sawah wudu aran kance de Yuli tiang ge. Bapak Ibu yang saya muliakan, wudu niki rukun wudu araq enem. Araq pire, inaq? Enem. Sunat wudu araq 10. Saq batalang wudu araq, demen ke meni imang, mu lime. Silaq pire-pire side bejawab. Laguq adeq ndeq keliru-keliru juluq. Rukun wudu, mandi wajib, wah taq bahas. Laguq ulang malik juluq niki adeq ndeq keliru-keliru pengajian. Lemaq lumbar ngaji, mu araq to ndeq dedait. Aku menindak mandi side ketuanang, inaq. Bab wudu dait bab mandi. Lamun araq to de ragu-ragu side ketuan. Lamun tang ndeq ndait, bareh Tuan Guru saq lainan yaq bejawab. Side ketuan tang, andin araq to de ragu-ragu. Aku menintang kudu, soleng kangkat naeng ke setoe. Umpame. Nah, mangkin et bahas sunat-sunat wudu. Ie ampun bemajelis, inaq. Lain saq pengajian umum-umum saq biase, lamun bemajelis jaq adin keruan-ruan et jaq uleq bareh. Demen det ketuan si dengan, ape moe ngaji? Ape keno baru. Zul wah mandi kance de Yuli bae enggak mau nuni nane. Enggak mau ngaji Zul mandi di de Yuli jaq. Hadirin rahimakumullah, saq pertame sunat wudu, ndaq bae lupaq, inaq. Kembeq ni ampun boyaq sunat, inaq? Ie taoq pahale natu, inaq. Ie taoq pahale na. Ie saq yaq jauq pelungguh tiang ojok titi siratal mustaqim. Ie lantaran pelungguh tiang aq bedait kance baginda Nabi. Ie lantaran pelungguh tiang lemaq tu padang mahsyar, jelap tetao jawab malaekat. Jawab Allah Taala, lamun tegirang gaweq sunat, sunat, sunat. Jelas, inaq? Adeq saq jelap ojok siratal mustaqim, sampun tebahasang siq Tuan Guru, siratal mustaqim niki yaq lalo beliti ojok tu atas kemance dateng surge 500 taun. 500 taun akhirat. Mu piran de dateng kecuy. Mu bawaq siratal mustaqim menu, bawaq langat saq taek ojok. Leq bawaq nenu nerake, inaq. Pituq nerake nyengke laloq nyale tu. Muq kepanas nerake niki perjalanan, lamun te perjalanan 500 taun malik. Ande niki to denganjeng, mangkin niki to denganjeng. Muq ie de lampaq 500 taun, ie engkah panas napi nerake. Muq ie to denganjeng leq niki geseng. Ane, laguq aru, wah, ketaon lalo Zul tiaq masih juaq pedew ni. Pokok saq wah siap-siap wasilah. Mulai maq mutedun. Muq kenyalaq te. Dendeq ne, api nerake. Ni De Yuliana doang gorengang tiang teri cucuk kenu. Nui, mun taq mesiat tu pawonan. Lantaran teloq ne ngempok. Anu siq takut tepanas. Nah, oleh karenanya, sunat-sunat niki inaq bapaq dengan sekediq entan boyaq, tegawe, nu eaq tedoang masalah gawe aran uduq. Muq waktu saq uduq niki, ndaq bae lupaq pegawean. Saq pertame, pegawean sunat leq uduq unin sebut leq dalam kitab Fathul Qarib. Saq pertame, engkah lupaq bace Bismillahirrahmanirrahim. Laguq pedas-pedas inaq. Mbe to haan, mbe to ha, mbe to be. Dendeq maraq entan pedere papuq ketian to, to balin. Lauq sekarah to balin pedere papuq. Bismillahirrahmanirrahim. Mana coba nge papuq? Bismillahirrahmanirrahim. Milah doang uleq mulai. Adin pedas-pedas uleq huruf ba. Jelas inaq? Milah doang. Adin pedas-pedas huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Tabeq walar. Tiang mele ngindayang doang inaq wah. Kindayang nggih. Saq pertame, Bismillahirrahmanirrahim, eaq uduq. Bareh inaq, eaq de sembahyang asar, muq eaq de uduq juluq, engkah lupaq bace Bismillah. Coba inaq ulang Bismillah. Araq kene rohim. Lamun de kene rohim, ndeq ie bismillah nu inaq. Bismillahirrahmanirrahim. Ndeq ie bismillah nu. Saq bismillah nu ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Tiang laeq sampe baq jelamer, siq tempuk siq guru kinaq, ndeq tao bace bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Coba inaq. Bismillah. Pokok setiap napi pun juaq de bace bismillah. Kullu amalin, manik Nabi, setiap pegawean, la yubda'u, ndeq temulaiang isiq bismillah, ndeq temulaiang isiq bacaan bismillah, fahuwa aqta', putus, ndeqn bau dateng ojok Allah Ta'ala. Baruq de mendeq berangkat ngaji, bacene bismillah ndeq inaq. Lupaq side. Asing nia nyencong lalo tenaq ko mundek payau ni bait lempot meh. Araq mentan. Nggih. Wah, mece laguq seleng pece senggeger nu ni. Allahu Akbar. Kedoaq side, kedoaq. Pokok kullu amalin, setiap pegawean, la yubda'u bi bismillah, tidak dimulai dengan bismillah, fahuwa aqta', terputus. Ndeqn bau sampe ojok Allah Ta'ala. Saq pertame baruq bace bismillah. Onyaq-onyaq inaq, napi pun et gaweq silaq bapaq, apalagi niki et gaweq uduq, adit kereng demen bace bismillah. Tiang inaq, alhamdulillah sampun tang ngeraos kance inaq-inaq niki, tiang pesilaq lemaq setiap bulan Jumat Manis, kemalem laguq niki kance tang 15 mun ndeq salaq. Yat amalang zikir basmalah. Bace bismillah 313 kali. As berat. Daripade ndaq becerite. Coba mut ceriteang keraro silaq. Saq dagang keraro atau saq dagang kereng. Laguq saq dagang kereng eto nu ndeq dengar respang keneng. Saq to nu. Dagang kereng. Oh, mun naq becerite entan pire mauq bati jaq. Wah, widiq due jelo doang ndeq iniq tutuq. Coba lamun baca bismillah, lemaq tang pesilaq ya. Baca bismillah kemalem sebanyak 313 kali bismillah. Lamun baca la ilaha illallah, kiri kanan lain. La ilaha illallah. Lamun bismillah jaq julu doang. Bismillahirrahmanirrahim. 313 kali. Adit saq kembe, Allah Ta'ala besuruq baca bismillah. Wajib hukum baca. Wajib ain hukum dengan baca bismillah. Tapi ada tempatnya yang hukumnya sunat. Saq pertama baru sunat dengan ngulu, lueq, adit demen baca bismillah. Baca bismillah. Saq kedua, dengan baca bismillah leq awal wudu. Oh, aku lupaq kedati. Ah, waktu saq bisoq betek tu baca bismillah. Baun meno, lamun side lupaq. Lamun side sengaja jaq, tidak bau. Lamun side sengaja. Bembe taoq baca, lamun lupaq wah aran napi aran lupaq. Sai paling kerengen lupaq dengan nine. Mbe contoh dengan nine kereng lupaq? Saq bedoe Inaq Endong. Araq ngaji Inaq Endong? Inaq Nur ke? Araq ngaji? Ah, paling kereng lupaq, siwaq kali lupaq nie. Andene dengan nine ndeq tekoloqang bale lupaq siq Allah Ta'ala, pasti anaken araq sekeq. Pasti wah enggaq na sekeq entan nganak. Ndeq wah ndait tiang mangkin karing 23 jelo, karing 19 jelo umur ke tiang 48. Lemaq tanggal 21 Mei ulang tahun tiang. Ndeq cocok laguq toaq-toaq ulang tahun nggih. Ye taoqne 28. Ndeq wah dait dengan nganak, njen anak solen senyum. Araq ninaq? Atau solen benyanyi? Kemana, kemana, kemana araqan? Ndeq araq. Pasti dengan sakit, wah begantung bulu suat. Laguq saq aran lupaq meno kesakit dengan nganak, mule maqe nganak kenoq malik. Demen wah seminggu nganak, koloq anak to dalem boncoq, to dalem boncoq to anak. Baru ni baru nganak pertama ni, kesakit, la ilaha illallah, ninde Yuli. Wedih. Ih, gamaq miter ke otak terus. Siq sakit dengan demen wah seminggu nganak, anak to dalem boncoq taoq, muq semamen kan ndeqn taoq bareng tindoq. Oh, taoqn tindoq semamen. Muq ape unin senine saq uiq nengkah nganak, me nyalain mangan, kanang. Umpeang berangkak ni padahal anak to dalem boncoq taoq. Pokok saq mele dereqang tindoq. Lupaq nantang saq sakit eno. Angkai kelele. Oh, yen tan side. Muq terus saq reto-reto, terus melain nama yang. Baca bismillah awal wudu, lamun telupaq pertengahan wudu. Pokok ndeq-ndeq waktu tutuq wudu atau de baca bismillah. Lamun te wudu saq pertame inaq, ndeq-ndeq lupaq baca bismillah. Saq kedue inaq sunat dengan wudu bekemomoh. Yen tande inaq. Yaraq saq ndeq menuntah nembade kejaq. Saq pertame baca bismillah, saq kedue bekemomoh. Engkah bae lupaq bekemomoh. Sengaq bareh, dendeq saq waktu sembahyang, saq batalang sembahyang adalah makan. Dengan benasiq, dengan bekeloran waktu sembahyang, batal wudu. Araq dengan benasiq sulen sembahyang? Ndak araq, laguq keselet. Tu gigin. Jangan sebongken keselet tu. Wah, araq dengan haq. Sulen saq anti imam bilolo ayat. Muq sugu no keseletan no. Maraq kebeleq enggem sugu. Mundek. Ndak araq ari. Kire-kiren, kire-kiren. Muq sugun niki munde kelor, batal sembahyang. Waktu ne karing serekaat sembahyang, muya ampun sugul, keselet saq araq leq gigi niki, mun de kelor batal sembahyang. Yang pun sunat saq kedue leq wudu adalah bekemumuh. Lamun bahase Respang jaq berkumur-kumur. Mun bahase Respang. Bekemumuh. Lamun bahase Langko. Kebetulan hadir jemaah Langko. Jemaah Lebui araq. Ah, jemaah Lebui araq kematiq mangkin mauq hadir. Araqan. Angkaq jauq angen trek kenoq lemaq mun ndeq dateng ngaji jaq. Jamaah Butak araqan. Ah, nggak apa-apa. Nggih. Puso, Puso, Puso. Suranadi penoq doang. Iya, wah sampai pol niki. Nggih. Jamaah Ijo. Nggih, jamaah Lingkung, nggih, alhamdulillah. Nggih, mudah-mudahan tedaq saq ngaji siq Allah Taala. Amin. Saq kedue, bekemumuh. Napi nah? Bekemumuh. Bae lupaq bekemumuh, ie sunat. Mauq de pahale. Mauq pahale bekemumuh niki. Napi makne leq dalem bekemumuh? Adeq saq ketaon inaq, apakah aiq saq kadut niki anuq paeq atau nuq benguan, nuq macem? Wah, araq doang makne. Saq kedue, bekemumuh. Saq ketelu, bisoq ime inaq. Bisoq ime sampai pergelangan tangan. Tabeq walar. Niki keran de bisoq ime inaq. Segerah de betai kungkuq yaq sembahyang. Araq dengan betai kungkuq sembahyang. Mohon maap, inaq. Laeq uwah tiang balek. Uwah tiang beberayean laeq, aran nuq bajang laeq, nggih. Anu inges dare niki. Inges, solah muen. Bulet maraq teloq bebek. Lonjongan sekecet. Iya kah? Inges. Masya Allah, lamun ngeraos, wah, iya, wah tekanggoq si pederem, iya, wah tekanggoq si bapak keni jari menantu, si solahan. Muq waktu niki nyengke laloq tiang pelatihan niki, Praye Tampar-ampar. Makaq-makaqan bukaq kaos naen. Bukaq kaos naen, ie salaq. Tu lain batu mateng. Ndeq nuah bae, yaq kukik-kukik tain kungkuq kan. Muye to gitaq kungkuq ime nendah, la ilaha illallah. Mulai dari hari ini saya putus cinta. Hanya gara-gara tain kungkuq. Anuq lengeq laloq ruen dengan letek. Nggih, ampurayan. Pelungguh sami inaq bapak, keluarga jarin tiang. Ni masalah bersuci ni santer luar biasa. Tiang enggaq sik tanduk inaq. Lamun kelalo ojok tu balin dengan, muk tame jeding dengan. Lamun ie taon koloq cobek, ndeq nemano ase. Popoqanan, sepatun semamenan. Wah, borong wah, dendeq bentang mangan. Wah, keruan pelinggih manuq ekek. Muq kelengeq seden. Ekek. Ene kelengeq seden, kelengeq seden. Jeding, jeding aran paling penting. Lamun wah jeding doang ini solah, apalagi tu dalem bale, ndeq solah. Jelas inaq? Ane sama si letak-letak jeding, mubar ule-ule side persi. Lau litong kalau meriksa. Ya Allah, laguq rate-rate jamaah pengajian lain tiang saq mampir-mampir niki saq lalo tokol lalo macem. Sediah tang lalo demen tang tebeng mangan, sediah tang lalo mele meneq. Padahal ndeq tiang mele meneq ape nuah. Ek lalo periksa jedingan. Yuk ndeq tiang goloh-goloh ni monyaq-onyaq lemaq sai saq. Ek keriah seme kumumang side tene dah lemaq. Oh, jeding inaq sereq, anuq letak. Masya Allah. Nauzubillah min zalik. Saq kedue inaq, membasuh telapak tangan, bisoq ime sampai dateng pergelangan. Saq aran ime maraq atur tiang saq piranan niki, ime niki sampai petekelan. Jelas inaq? Muq ie side uraq kareq kenu, jok kiri kanan, juluq muri. De bisoq sunat saq ndeqman wudu. Saq ndeq demen mulai uduq, ie sunat, gaweq juluq niki. Laguq dendeq saq ngoneq laloq, bisoq iman doang kalah-kalah dengan mandi wajib. Ulin nu jaq, "Innallaha la yuhibbul musrifin." Engkah bae yaq israf, saq aran israf niki berlebihan. Tesiliq siq Allah Taala, ndeq tedemenang siq Neneq. Demen aiq ngelek, bisoq juluq mateq no keran juluq, dendeq berlebihan. Dendeq bae berlebihan, tesiliq siq Allah Taala. Ni araq dengan mandi, dengan uduq, kalah-kalah ke ngoneq dengan mandi due kali. Saq uwah tang dait siq tiang, man, uduq, kalah-kalah dengan mandi. Ni demen noh leleq naen, bareh baitang ke ceboq, malik bisoq. Ape aran saq menu laloq? Keliwatan boas-boas niki ye ampun tesebut leq dalem surah yang ke-114, terakhir leq dalem ayat Al-Quran. "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril." Kita berlindung dari rasa was-was, sengaq setan kancet sai saq was-was. Sai saq merase was-was, tesuruq dalem Al-Quran ayat surah ke-114 terakhir, Qul a'udzu birabbin nas. Min syarril waswasil khannas. Berlindung ojok Allah Taala eleq rase was-was, sengaq sai saq was-was nyengke laloq begantung setan. Jelas, Inaq? Nah, ndeq naraq de jauq uleq ngaji. Saq pertame baruq sunat uduq. Angkaq lupaq. Bace bismillah. Saq kedue, saq ketelu bisoq. Adeq naraq tejauq uleq, Inaq. Adeq naraq tejauq uleq, mut demen tejauq uleq, mut amalang, Inaq, nggih. Ya Allah, mangkana lueq laloq dengan mate. Muq ndeq teq ngaji, ndeq teq amalang ruen ilmu saq wah terimaq. Muq eat mate, nah. Tiang pok ndeq bani gitaq dengan telebok, kembeq tiang pok takut mate, sengaq sangon tekurang. Mun dengan alim soleh ni jajuru mate, jelap-jelap mate. Muq tiang, kini man bani mate tiang. Saq nek, leq merariq malik. Saq kedue, dose kepenoq. Saq ketelu, pahale ndeq araq. Saq keempat, taoq suruq dengan besedekah doang, tiang kadang-kadang anu abot besedekah. Auzubillah min dzalik. Anu lueq salaq tiang, ampok matur tiang leq lembuq lembaq, saq paling lueq dose salaq sebener tiang. Tiang paling lueq dose salaq. Oleh karenanya, silaq cobaq teboyaq mangkin, saq pertame inaq engkah lupaq bace bismillah. Demen side mele demak amaq inaq, bismillahirrahmanirrahim. Alih kereng amaq kam inaq, bismillah. Angkaq wah de taq popoqang ye alih ojok to lemari nan. Ni lain-lain doang ni wah. Alih kereng, alih celane dalem amaq, bismillahirrahmanirrahim. Alih kelambi amaq, bismillahirrahmanirrahim. Lamun wah bih ndeq araq kelambi amaq saq talih, lain bacaan. Allahumma jannibna syaitan. Mun ndeq apal, eh? Iya, wah. Laeq doang waktu saq penganten doang. Allahumma jannibna syaitan. Oh, jannibna syaitan fima razaqtana wa qina azabannar. Laeq doang. Mu ampun tele-tele lalo anak, ndeq care bedoe lasing. Satu kene hatu, tu, tu, tu. Niki pelinggih mendah. Nah, hadirin rahimah. Araq pengere kaling kelo inget bedoe tuah. Mun ndeq araq epe-epe nu jatun, nah tirem kanak jaq. Mekoyang ngayang ye uninen. Bedoe, bedoe, bedoe. Bedoe. Nah, Bapak Ibu, saq pertame bace bismillah, saq kedue bekemumuh, saq ketelu bisoq lampaq imes. Saq keempat, anu ngoneq, kan ndaraq tuan guru dateng ni. Mangkin tiang lalo betukaq, pas sembahyang asar langsung selesai, mut sembahyang, baruq pelinggih bekelor leq niki tiang lalo betukaq. Saq keempat, tamaq aiq ojok dalem irung. Tamaq aiq ojok dalem. Ape tekadu mesin aiq? Mun side mele kesaruq kesirek, ja. Menghirup air ke dalam hidung. Ngerti ndeq, Inaq? Le pokok lamun taji pekih lueqan mele ngantok. Pasti lueq dengan mele ngantok mun taji pekih. Soal iye wah taon terus tu setan nu dateng. Nyalaq lamun setan. Lamun iye tegaweq ni setan nu pelai ni naq lamun tegaweq pegawean solah. Oleh karenanya, mangkin pelungguh tiang, saq kepire baruq inaq? Saq keempat, tamaq aiq ojok irung. Laguq sugulang eno malik, den, diangkus terus aja. Maksud napi naq, bisoq irung, loang irung niki bisoq. Adeq saq kembe, adeq saq ketaon, maknan dengan bisoq irung niki, salah satu maknan, adeq saq ketaon, aiq ni anu, solah atau ndeq. Saq ndeqman gaweq wudu. Tamaq aiq ojok lem irung, puting ngenge nu bubih teteh. Walaupun jaq tain ngenge ndeq ngejis laguq kelengeq ruenen. Ni bareng bekelor kance tuan guru tingengeng ke depan atenen. Araq tokoh ndait to taoqen. Aduh. Astagfirullahaladzim. Angkaq wah anu kenaq doang tetajah siq agame jaq inaq nggih. Mu ape lagi nedare mangkin atau balu. Mut lalo midang, saq midang anu ganteng. Mut ngenge bodo, teputusang deh, wah, putusang deh. Laguq mangkin jaraq ndaraq dengan midang. Laeq doang dengan midang, jauq etip laeq jaq. Mangkin jambe to dengan midang. Bare-baren mele merariq. Wah saq napi aran niki, bisoq ime, muq terus tamaq aiq ojok irung atau bismillah, terus berkumur-kumur, saq pertame bace bismillah, saq kedue bisoq ime, saq ketelu bekemumuh, saq keempat tamaq aiq ojok dalem irung. Ojok dalem irung, ape tekadu? Mesin. Ndeq, ime kadun. Mun demen wah niki langsung teteh. Jelas inaq? Ah, empat wah, empat. Karing enem. Pas ngoneq ning. Ngoneq. Saq kelime inaq. Lap selapuq ulu. Ane, sunat teni. Lap selapuq ulu. Lamun saq lainan jaq kan otak aran. Neq tiang saq lainan otak aran. Lamun niki jaq ulu. Mun saq lainan otak, otak bawaq. Paha. Lap ulu make selapuqan. Make selapuqan sunat hukum. Sehingge lamun Imam Malik, lemaq lamun dojok Mekah, sai-sai ne, sai-sai paling julu ne jauq koper niki lemaq nggih. Bulan 7 lemaq tu telampaq ni. Sai-sai niki silaq. Araq sejute gamaq. Segerah dendeq melet. Sejute. PT Aliston, sejute ongkos. Isiq side pinaq paspor. Ongkos umroh jaq 30 jute. Ongkos pinaq paspor saq sejute no. Lemaq lamun leq Mekah, maraq jemaah saq uiq, beliau, wah, maraq niki Bapak Lao, saq ndeqman lampaq ojok to Masjid Nabawi, Masjid Nabawi, astagfirullah. Tame ojok Ka'bah, sengaq leq nike khawatir ndeq tao jauq mazhab Imam Syafi'i, saq ndeqman mulai niki tesuruq tuduq, caren tuduq adalah Imam Maliki. Eaq de doang lampaq umroh ruen lapuqan. Amin. Mbe entan tuduq Imam Maliki, pertame ndeq berniat inaq. Lamun Imam Maliki nu ndeq berniat, langsung bisoq mue, bisoq ime, lap ulu, laguq ulu saq telap niki selapuq wajib leq Imam Maliki. Lamun leq Imam Syafi'i jaq sebagian dari kepala. Wamsahu biru'usikum, sebagian dari kepala. Ye entan tuduq lamun pelungguh tiang. Lamun mazhab Imam Syafi'i jaq wajib bisoq ulu make selapuq, lap ulu make selapuqan. Mulai maq demen side yaq tame Ka'bah, adin saq ndeq batal wuduq bekinturan kance dengan, wuduq kadu wuduq Imam Maliki. Jelas inaq? Mudah-mudahan de saq mauq ojok Mekah inaq. Ya Allah. Yakin ke tiang, araq doang yaq berangkat inaq leq Pelungguh. Nasib tunas inaq, ballighna ila Makkah wal Madinah liutammima arkanal Islam wa li ziyarati qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tao, ndeq kapal doe tie tadi. Ya Allah, lampaq gamaq kaji, nasipang gamaq kaji juk Mekah Madinah, ya Allah. Ie basen de bedoe enggak sembahyang. Basen pelinggih mandin base lebui. Ya Allah, ie apang kena side. Andin. Andin naq base lebui. Ie entan side bedoe. Terus dan seterus pakai bahasa. Andin naq base Selebung. Apa? Kena ya Allah ulis. Pada pakai bahasa masing-masing. Pakai bahasa masing-masing. Lamun mangkin sanitman berangkat niki, belum tentu orang kaya bisa berangkat umroh. Belum tentu. Apalagi berangkat haji. Tiang insya Allah haji tahun lemaq niki. Tunas doe pelungguh sami. Lalu haji tiang. Pokon araq ndeq araq kepeng. Pok baraq di Yuliana deq ek lu haji tahun lemaq. Araq kepeng ka? Araq. Bareng-bareng nunas jok Allah Ta'ala. Benasib. Benasib ojok tanah suci Makkatul Mukarram. Jelas inaq? Saq tetunas adalah nasib. Lamun kepeng ya bareh muri, bareh muri. Ampun maaf, saya parar ya Bapak Laung, apa berangkat tu. Araq dengan wah ngipi, belae puse Suranadi penyambat, araq wah ngipi. Bapak Laung enggak mau lalo umroh. Araq wah ngipi. Ngipi doang ndeq araq kaling ne lalo. Araq sekena sekerah ni lalo ulinan. Laguq nasib panggil bulan puase malik. Sai-sai umroh bulan puase. Karena Allah entan berangkat umroh, semaken gawe haji kance aku. Manik Nabi. Sai-sai gawe umroh bulan suci Ramadan, semaken gawe haji, dait hajin aku kance. Musai bade beliau sila. En sugih lalo ruen ndeq, laguq mbeng araq tungkuluq kepeng dengan. Mule ndeq lueq kepeng nen ini, mau araq sing ngongkos. Laguq ie entan silaq inaq bapak keluarga jarin tiang. Tunas nasib, tunas nasib adeq sama ojok tanah suci Makkatul Mukarramah dait Masjid Nabawi, ye leq Madinatul Munawwarah, adeq sama ubaya jok nike inaq. Ya Allah, mau dait nikmat niki, ya, neraka jen pade wah kenikmat araq leq Mekah Madinah. Saq kepire baruq inaq? Saq kelime, lap ulu, selapuqan. Ulu pokok mbe, selainan isiq due niki, ulu niki pih jok muri, jok muri lain. Lemaq leq Mekah, sandeqman belaq berangkat umroh, ie gawe umroh. Waktu tesa eleq masjid, eleq hotel, ojok ke Ka'bah, wudu malik. Sengaq lamun tawaf jaq, sengaq tawaf et gawe, sengaq lamun tawaf jaq, ndeq kanggo batal wudu. Anden tesugu nentut wudu. Ngentut aja kamu. Ndeq, wah. Kecet sugu nuni nun. Pade tetep batal. Tetep batal. Hadirin rahimakumullah, ye saq kelime. Saq keenem. Napi saq keenem? Mengusap seluruh daun telinga. Ah, bisoq kentok kene. Bisoq kentok. Selapuqan. Lamun ande naraq tepat baicayang siq Allah Taala, tabeq walar, soleq. Apa? Kocok. Andin penyakit. Waktu tuduq niki teteh julu. Waktu saq wudu teteh. Uli sai lo mele jaq laguq mule ie. Eh, kenyer kendah tie, ndeq, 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 ndeq. Pade doang. Eh, adil endah siring kene ijo ni, ye. Bisoq kentok, nggih. Bisoq kentok, selapuqan. Ndeq sekedar araq saq cara pemanik doang entan. Adeq saq mauq pahale inaq. Adeq naraq pahale jari sangon tiaq mate, bisoq selapuqan inaq. Jelas inaq? Nggih. Saq kepituq. Yaq te sela-sela. Yaq te maraq adil bedoe baoq. Napi aran? Tesisir. Menyela-nyela jenggot. Bagi perempuan saq jenggot, araq dengan nine baoq. Ndaraq dengan nine baok. Lamun maraq beruan baok jaq araq, lah atau semet jaq araq, semet jaq. Araq, araq baok nggih. Insya Allah, berembe-rembe kinges lamun baok jaq ndeq. Berembe-rembe kinges. Laguq nu baok. Maraq baok Adil, ndeq. Muek tangsun si onte due setenge, ndeq. Saq kepituq, menyela-nyela jenggot bagi pelungguh tiang saq laki, saq bantong, saq bantong dait dengan nine, ande naraq baok saq dengan nine, baok saq sekediq niki wajib hukum. Ye engkah dengan nine saq wudu wajib, lamun dengan mame jaq sunat. Maraq niki entah. Serang baok. Aku saq lainan toq baok. Mun saq lainan baok, jaq ndeq doh tesuruq tiang. Saq kepituq. Saq kebaluq, Bapak Ibu yang saya muliakan. Pejuluq saq kanan, iampun saq kiri. Oh, berarti kanggon saq kiri, kanggon inaq. Dakaq side saq begoncang, kanggon. Laguq ndaraq mauq pahale. Ndaraq mauq pahala. Saq kiri bejuluan, kanggon. Laguq ndaraq mauq pahala. Saq mbe tepejuluq? Pejuluq saq kanan, iampun saq kiri. Laguq lamun side begoncang, kanggon. Laguq ndaraq mauq pahale. Mut bisoq kentok adin keruan maratur sawi, bisoq kentok telu kali. Mat bedoe siq doen masing-masing bahase pelungguh masing-masing. Ya Allah, demen laloq kaji dengah kecimol. Ya Allah, ndeq kaji demen dengah Tuan Guru. Ih, campur nggak madu. Nah, sengaq wiq wah tang takziah tiang. Tepuniang kecimol, pirang bengkah Tuan Guru tiang kecimol wah dateng ngoni. Salah si kecimol. Ya Allah, ya Rabbi. Ayo kedok dae. Nggih, saq kebaluq, saq kesiwaq ire telu kali, telu kali. Pire kali, nak? Berarti kanggon sekali. Kanggo atau ndeq? Saq wajib araq sekali, saq sunat telu kali. Anden de bisoq ime mangkin. Aiq bong de kodeq, munggaq nah sekali engkah de bisoq ime. Sah nuduq pelungguh melaguq ndeq naraq pahalen. Taoq balen pahalen telu kali. Telu kali. Jelas, inaq? Nah. Saq terakhir, inaq, saq ke-10. Saq ke-10, adin den kanggo doang araq taoqn beselak-selak. Ni demen bisoq mue, lalo ngeraos, araq telpon tie lalo ngeraos. Halo, nyengkelo kuduq dendeq ganggu juluq au. Ao, ni ai ngezol tuiq netonen ngeraos doang juluq. Malik, ampoq bisoq betak. Kanggo ninaq laguq ndeq naraq pahale. Jelas, inaq? Saq aran wuduq niki sunat saq ke-10, den kanggo tuq naraq taun putus-putus. Araq mauq de ngaji? Araq pire kelueq sunat wuduq, inaq? Saq pertame, bace bismillah. Saq kedue, bekemomoh. Saq ketelu, bisoq ime. Saq keempat, tamaq aiq ojok dalem irung. Saq keenem, saq kelime, ape pire? Kaji. Saq aran dengan toaq mutajah, jangan suka. Saq pertame, bace bismillah. Saq kedue, saq ketelu, saq keempat, saq kelime, saq keenem, kentok, saq kepituq. Yo bisoq ime kanyan. Saq kepituq. Anuq baok. Anuq baok kenoq basene. Nah, bisoq baok. Terus saq kebaluq. Saq kanan doang, bejuluan saq kanan isiq saq kiri, saq kesiwaq telu kali, saq ke-10 ndeq kanggo mentel, telah. Gerah side ndeq dait, ndeq tuah ulang lemaq, mukaring te amalang doang. Bareh demen de wuduq, oh, saq mbe ndeqman, saq mbe ndeqman. Adin saq kenaq idap tuduq, lamun wah kenaq entat tuduq jaq, insyaallah kenaq sembahyang. Mude ndeq bae gaweq aran was-wasen, ni wuduq was-was. Kelueq aiq leq tower niki 1.100 liter. Mu setenge tower nyembih nuduq. Ya ampoq tejelasang leq ayat saq baruq niki, min syarril waswasil khannas, berlindung leq Allah Taala leq ate angen saq girang was-was. Pokokne saq girang was-was niki wah amalang. Araq girang was-was niki? Araqan. Delito bareh kemalem delito. Coba iya, tiang ruqyah. Baca nge Qul a'udzu birabbinnas 111 kali, mu adeq side saq melitik keten terus. 111 kali engke bacang Qul a'udzu birabbinnas. Sai saq girang was-was, side dateng ojok niki. Bareh kemalem, kementerak side. Laguq siap side ngelining leq niki. Ini muter. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, ie saq sunat wudu. Mu mangkin adeq saq tutuq-tutuq saq batalang wudu. Apire kelueq saq batalang wudu, Ibu? Araq pire? Ah, pire-pire nawas ende sini. Ngentut batal wudu tinaq? Ah, sekeq wah nut ya, nggih. Sekeq wah nut. Tegelan nime, inaq, batal wudu? Betegelan nime? Batal. Tiang tegel lime Jumadil, batalan. Nggih. Yang bukan mahram. Terus. Tirem. Araq dengan saq napi aran niki? Dengan saq nyerakal, mu tirem, batal wudu neno. Saq pertame, inaq dengan saq, adeq saq ndeq salaq-salaq, kitab doang buka. Kemben. Saq pertame, saq batalang wudu, inaq. Kelueqn saq batalang wudu araq lime. Sai saq kene lime baruq? Oh, bagus. Saq batalang wudu araq pire, inaq? Lime. Baruq saq sunat wudu jaq 10. Saq batalang wudu lime. Inget, inaq. Ni kadang-kadang ie girang telupaq siq pelungguh tiang saq batalang wudu. Saq pertame saq batalang wudu niki, napi pun juaq saq sugun oleq kemaluan. Saq besugun eleq due langan. Saq pertame langan ojok keruo, saq kedue langan ojok respang. Saq due langan, pertame langan peneq, saq kedue langan tai. Ie wah base nde silaq. Saq napi pun juaq saq sugun. Anden mangkin saq sugun umpamen emas. Batal atau ndeq? Emas, inaq. 2 juta aji segram. Mu 6 gram sugun mangkin. Demen side nai mu emas 6 gram. Batal wudu side. 6 kali 2 juta. Batalan. Sanggup pekelah nge sejadah. Araq doang base Nadil ni. Saq pertame, napi pun juaq saq sugun eleq due langan. Selamun saq niki jaq, munde dait, inaq. Araq dengan, maaf, tabe walar. Araq dengan, inaq, maraq idap nanuq ngentut. Laguq ndeq. Araq maraq idap dengan sugul peneq, laguq ndeq. Mbe entat buktiang, tabe walar tabe. Mbe entat buktiang, inaq, lamun girang maraq nike entan, side boyaq bak. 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 Side koloq aiq to baken, side bekerem. Lamun masih beridap saq sugun entut, saq munde paran kene ndeq, ternyate tetu ndeq naraq merubuk. Lamun hukum, lamun Imam Syafi'i, mergen Imam Syafi'i merariq 41 kali, nah. Isiq mperiksa dengan nine ni ampun karang kitab. Pelinggih, inaq, bapak, keluarge jari, demen, saq girang menuntan. Ini ndang inaq kan? Maraq idap nu sugun entut, laguq ndeq. Nah, muq lemaq isiq tebuktiang saq menuntan, jaq berembe entan, teboyaq bak. Takaq aiq siq aiq, mut tokol to. Laguq uli dendeq nah terorong ne taoq jelasing. Itu tampe si jeling kance Paizi to nan. Mbe taoq to jeding noh taoq side perhatiang inaq sengaq kembeq niki bab wajib. Ye wajib leq pelungguh tiang. Saq kedue meneq. Kembeq lam meneq maraq idap nu sugun peneq, demen lalo idap-idap, ternyate ndeq araq. Ternyate ndeq araq ruen tu pakaian pelungguh tiang. Lalo boyaq itu dalem jeding. Ndeq tao no gitaq itu, boyaqang kace inaq. Kesenenuk boyaqang. Oh, ndaraq. Ya kire-kire lah saq menonton. Sehingge Bapak Ibu, sunat pelungguh tiang saq ndeq tesebut leq dalem kitab niki bekerem. Waktun saq meneq. Ni demen araq dengan bekerem, terus ite liwat. Eh, mangkaq njaq keremang kemu meleq ke badan. Ndeq ketaon dengan nike meneq. Bekerem. Bekerem. Berembe ntan bekerem, pelinggih, berembe hantam biase pelinggih, ndeq gerah kaq becerite berembe ntan bekerem. Mun tiang kan lain ntan bekerem. Moning bekerem tiang jaq. Bekerem inaq. Adeq saq bih sugul peneq, sengaq peneq niki tesebut leq kitab Kabair aran kitab. Kitab dose beleq, ye taon tesebut isiq ulama dengan manusie saq ndeq care girang bekerem. Mun empahang ruen peneqn saq sugul, apakah wah tutu atao ndeq, ye dasar neaq tepenyalaqang api nerake siq Allah Taala. Saq napi tiang? Bekerem. Ndeq naraq unin tesebut leq dalem hadis saq bekerem pire kali. Ande ndeq bekerem 1000 kali silaq. Laguq insyaallah kar belong tenu je. Uli dendeq. Uli mbe saq engkah niniq sugul. Ndaraq batas niki nggih, lamun saq sampun tiang ngaji bekerem jaq ndaraq batas. Lamun sugul peneq teniki, hati-hati. Ye unin tesebut leq kitab niki, leq kitab Kabair Al-Baul. Peneq ye dasar dengan lueqan pelungguh tiang bapaq, inaq, nine mame tesebut leq niki, ye lantaran dengan nine maupun dengan mame, lueq tame nerake lantaran mun empahang peneq. Ya Allah. Saq paling kereng ninaq. Maap, keduk saq iur peneq niki. Ampun maap, saq girang gitaq laeq-laeq laguq laeq-laeq mindah mangkin. Pelinggih minaq. Maap, maap, andin tang kotor, andin tang ndeq ndaraq maksud ya. Meneq mangkin pelinggih de. Mu langsung de meneq. Aiq meloncor leq keran. Muq peneq de masih begelenas. Muq ie siq side bisoq aiq saq meloncor niki, peneq de niki nitik ojok pakaian pelungguh, muq ie kadu nde sembahyang. 8 Muharram, 9 Sapar, 10 Zulkaidah, 12 Zulkarnain, ndeqne sah sembahyang de. Berembe kentan meno? Pelaloq e julu, pelaloq peneq pelungguhem. Muq ie ampoq bisoq, onyaq-onyaq barang koceq, barang koceq siq dengan kedantuk. Araq dengan kedantuk siq berugaq tiang. Batu kodeq-kodeq siq kedantuk. Ni mah peneq. Pelungguh tiang bapaq. Andin iniq bae. Empurayan. Wah tiang juk Situbondo tiang nyupir leq Bali. Mun leq Bali niki kan ie jaq mbit, jaq masjid niki nu sulit. Akhir batur-batur niki beli aiq, muq to seri rurung tun meneq, muq kadu selane. Ea entokol, ea bukaq selane ndin ini terpakse nganjeng. Ndaraq bau nandek kan. Karena faktor keadaan. Ndeq demen mule nganjeng laguq karena keadaan. Ea bukaq selanen, bareh tengat siq dengan. Anu macem, akhir meneq nganjeng. Ande naraq girang meneq nganjeng, ande naraq girang meneq nganjeng, onyaq-onyaq resit niki. Agak sekecet, segerah ne, perkingan lalo Allah Taala unin. Ndaraq istilah perekengan di tendeq, ndeq ie entan tegawe. Lamun wah resit, jaq resit wah aran. Muq mutanajis pakaian pelungguh tiang, mun ndeqn kanggo tejauq sembahyang. Jelas, inaq? Saq batalang wudu pertamen baruq, saq sugun oleq loang peneq kance loang tai. Ndeq naraq sugun taing kaku tati abah sempelinggih em. Laguq talang kedele sugun. Batal atau ndeq? Lamun wah emas doang batal, kaling saq tolang. Ini laun dengan ngentut. Tolang kedele sugun. Masya Allah. Nah, hadirin rahimakumullah, saq sugun oleq due langan. Saq kedue, Bapak Ibu yang saya muliakan. Saq kedue, saq baruq perhatian niki antare ngentut, merase ngentut dait ndeq ngentut, meneq dait ndeq meneq, wah taq jelasang baruq niki. Onyaq-onyaq inaq nggih. Onyaq-onyaq aden kembeq. Soal lamun ndeq kenaq entaq, ndeq kenaq sembahyang. Mun ndeq kenaq sembahyang, jaq jelas, bedaftar ojok nerake, bedaftar. Nerake leq bedaftar, kah meleq surge. Momoh ndeq mele sembahyang. Saq kedue inaq, tindoq. Tindoq saq berembe? Maraq entan saq tindoq Kakaq Nun ke. Kak Marnun ke tiang. Berembe entan demen ninggal sembahyang magrib, mu langsung bait sujadah, mu gerek. Nyerang telang penengah doang, batal wudu. Araq dengan tirem, araq dengan tirem, ndeq batal wudu. Dengan tirem saq tokol, dendeq berubah tongkel kiri, tongkel kanan. Jelas, inaq? Nah. Saq jelas ndeq batal wudu. Lamun masalah sugul elor jaq nejis harus lalo bisoq. Laguq ndeq wajib wudu ulang. Jelas nggih? Jelas nariq nah? Ha, lamun sugun elor. Ngelek elor numpame. Uli ndeqn kanggo not kadu pakaian niki sengaq elor niki tehukumi mutanajis. Hukum mbe saq wah bakat siq elor niki, dendeq kadu malik sembahyang, saq jelas ndeq wajib malik wudu sengaq ndeq batal wudu. Jelas inaq? Nah, tokol saq berembe inaq? Niki tang perituq. Lamun de tokol inaq nyelepeq, batal wudu. Lamun de nyelepeq, batal wudu. Lamun jemaah laki niki lah ndeq nemen sarin, ndeq naraq batal. Sengaq ie betempuh, impung, tongkel yang kiri kanan. Onyaq-onyaq. Kiri kanan tongkel. Ih, dengan mame doang aran paling molahan. Meni sini, meni mesti molah dengan mame. Ah, kiri kanan betempuh tongkel kiri, tongkel kanan, dakaq njaq gerek sampai ngipi bedait kance balu, tetep ndeq batal wudu. Nah, mun dengan nine jaq berembe entan, lamun dengan nine mun nyelepoq, sengaq ngangkat setoeq. Nyelepoq. Sule nemin. Ya, teu ni mu. Mutirem, musugu rentut, batal wudu. Jelas inaq? Laguq mangkin jaq lamun tuah ngentut, jaq lasing lamun tuah tirem jaq. Am batal, ndeq batal. Lalu tuduq doang biasen mangkin sengaq ie lueq aiq. Lain, nike saq masih irup Kakaq Nur ke tiang tudayen gunung laeq. Jaoq lain lo bait aiq. Cerite nien ndeq koh gitaq siq tiang. Nah, niki care dengan tokol saq ndeq batal wudu. Jelas inaq? Nah, onyaq-onyaq inaq sengaq masalah wudu niki barang penting. Saq ketelu inaq, saq ketelu hilang akal. Mabuk pelinggih. Mabuk atau jogang atau ayan. Pokok saq telang akal. Lain saq telang akal, ndeq naraq akal. Kenane berembe entan ke lalu pete kepeng. Lain eno jah. Lain eno. Ndaraq bae kebeng seninang, kuang ndaraq akal kelu pete kepeng ni. Ndeq ta wajib wudu. Bukan, bukan itu maksudnya. Dengan saq hilang akal karena jogang, sengaq mabuk, sengaq paleng, batal wudu. Sie saq ketelu. Apire saq batalang wudu inaq? Saq pertame baruq, saq sugul oleq due langan, saq kedue dengan saq tindoq sampe tirem, saq ketelu dengan saq mabuk, sakit, jogang, paleng, pokok dengan saq hilang akal, saq keempat dengan saq bersentuhan langsung kulit laki-laki dan perempuan. Mbe kene inaq? Pelinggih minaq jari minaq terek. Araq jari inaq terek niki? Mun bekinturan kance anak terek batal ndeq? Aneh, masih naraq jari melengo. Batal kance anak terek. Pokok sai kancet ndeq kanggo merariq jaq ndeqn batal. Eling jamaah, pokok sai kancet ndeq kanggo merariq jaq batal. Semeton pendait, batal atau ndeq? Batal, sengaq kanggo ente merariq. Sai kancet bekinturan saq batal uduq dengan saq kancet tekanggo merariq. Jelas, Inaq? Ah, tiang kecu. Laguq kadang-kadang maraq idap ndeq batal uduq, idap tiang. Sengaq maraq idap besemeton kuni maraq tiang. Dakaq jaq beridap besemeton kuni. Kance Kakaq Marnun ke tiang, Kakaq Marni, Inaq Mila, Inaq Ian. Maraq idap besemeton kuni, laguq tetep batal. Jelas? Batal uduq. Mudendeq de base, "Eh, wah ngoneq mero tibale." Ya, jari anak angkat kulit lain. Nini, anak angkat nu lamun side balu kanggon side merariq kance anak angkat kan. Laguq sang sepale lalu aran kemai angan merariq kance semenoq. Saq jelas, saq batalang uduq lamun side bekinturan, bekinturan secara langsung kance dengan saq kanggon de lawan merariq jaq selapuqan batal. Jelas, Inaq? Sampai niki araq sai teketuanang? Ndaraq, wah jelas? Ini masalah hukum. Saq kelima, Inaq. Saq kelima, saq batalang wudu, saq terakhir adalah menyentuh kemaluan anak Adam. Ndeq anak Adam bain papuq endung, jaq ndeq. Menyentuh kemaluan anak Adam. Isiq sentuh saq mbe, isiq lampak ime, Inaq. Lamun de pemeniq ime de mbe saq penggitan niki, lamun ie siq de kintur batal. Lasing segerah ke lalu tegen semenoq, iniq te doang, Inaq, bareh bijen de saq kocet nu. Bijen de saq kocet. Wah de kakoq si kena keningo umpame. Ndeq kenango jaq. Keningo. Ih, batal uduq. Jelas, Inaq? Lasing lamun anuq tiang de tegen jaq. Ndeq batal malik, Inaq. Tejuang side penyalin isiq de Yuli tiang. Menyentuh kemaluan nine maupun mame. Neq pelinggih, umpame neq pelinggih mesaq. Jaq de kintur umpame tetep batal. Laguq lamun neq temesaq, batal. Batal, batal. Apalagi naq neq dengan lain naq. Mu berembe kentan nane nu genit ni mu berembe kentan. Boyaq ange penyae, Inaq. Penyae siq side sae lamun genit. Ih, sepalah. Sikat. Ayo, wah sikat. Aduh. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan. In pokok niki munde dait niki, Naq, munde dait. Laguq pokok sekualit saq onyaq-onyaq. Onyaq, onyaq-onyaq. Saq pertame, saq batalang uduq, saq sugun oleq due langan. Lamun niki jaq ndeq naraq baun toleransi. Artinya apa toleransi? Ndeq naraq baun. Menurut imam ni, selapuq imam mazhab sepakat batal uduq lamun sugun langan due jalan. Lamun saq besentuhan kulit antare saq mahram, yang bukan mahram, araq langan kanggo. Imam Malik ndeq batal uduq. Lamun Imam Abu Hanifah ndeq batal uduq. Laguq lamun Imam Syafi'i doang, saq bersentuhan kulit laki-laki dengan perempuan, dua laki perempuan, seduaan batal uduq. Jelas, Inaq? Nggih. Saq ande saq terakhir, maaf, saq terakhir menyentuh kemaluan anak Adam, dua-duanya. Yaq mame maupun saq nine, kemaluan dengan nine maupun kemaluan dengan mame. Kemaluan dengan nine maupun dengan mame, seduaq lamun tekintur jaq batal wudu. Jelas, Inaq? Araq pire mauq de ngaji jelo niki, Naq? Araq 15 mauq de ngaji. Pire mauq de ngaji?